Iyaro wiluwa'na ro de nawedding nonno koro nalawa ero alinrona ko sujud. Nah, jadi ko engka lawa koe mesti patallo iyaro. Makkedani gurutta koe, "As-sujudu marrataini fi kulli rak'atin." Na iyaro sujue lalenna sempajangnge, wikkaduai ipapole ri lalenna tassirakangnge. Ya. Jadi ko massempajakki, ya, wikkaduai iyaro ipapole narekko lalenna tassirakangnge. Ya. Iyanatu wa huwa mubasyaratu ba'di jabhatil musalli maudi'a sujudihi. Yasengnge suju, iyanaritu sirantei uli'na alinrota sibawa onroi-onroi suju. Ya, sirantei iyaro. Ya. Jadi, iyatu nassabari narekko sujuki, de nawedding iyaro engka lawa. Ya, jadi bangsani di uraniwe, ko massongkoki, aja nama makkoe bateta massongko. Ya, ko meloki massempajang. Ya, ko makko mettoro gayata massongko, saliwennapi sempajangnge nappa ipake. Nah, yakko lalenna sempajangnge de nawedding ipake ero. Nasaba magi, kapang mariawa songkota koe, kemudian isujuki ero, majeppu ero sujutta de nassa. Nasaba sininna anu maccinrolai ku kedo-kedota ri wettu massempajatta, de maneng nawedding onroi suju asenna. Ya, itu. Termasuk di makkunraitta, ya. Ero botto petaro, mesti itu ipakessingi ero, aja nama riawa ladde ero, supaya ko sujuki matu, de to suju yasenna. Ya. Nah, sini tu malebbiki hadir. Termasuk wiluwa'ta idi uranewe, biasa engka tau de nassongko massempajang. Iyaro wiluwa'na ro de nawedding nonno koro nalawa ero alinrona ko suju. Iya. Nah, itu nassabari di makanja ko to massongko massempajang. Apa Nabitta massongko ko massempajang. Ya. Nah, jadi itu Nabitta ti massongko ero ko massempajang. Nah, jadi sunnah juga itu pakai songkok kita sholat. Ya. Kemudian walahu syurutun sab'ah, engka pitu syaratna ero narekko sujuki. Ya. Yang pertama, nasanre gurutta koe, inkisyaful jabhah. Mesti tabbukka iya alinrotai. De tertutup. Ya. Nah, jadi ko engka lawa koe, mesti patallo iyaro. Nah, bagaimana kalau orang pakai cadar? Pikkuni ko engka makkunrai maccadar. Nah, semoga iyaro sujudna. Jadi sebenarnya itu ko maccadari makkunraie, harus sebenarnya nabukka iyaro alinrona. Eko melo sujud. Nasaba de to kana madosa yakko nabukka cadarna makkunraie. Oh, tidak berdosa karena cadar itu tidak wajib. Ya. De nawaji iyatu cadar e. Tapi yakko engka melo maccadar, silakan. Tapi tidak wajib. Saya punya buku itu, ada kitab saya itu, judulnya Rubu'e, An-Niqabu Adatun Walaysa Ibadatan. Cadar itu adalah kebiasaan dan bukan ibadah. Itu. Nah, kalau cadar itu kan bahasa Arabnya niqab. Ya. Karena memang cadar itu sudah ada sebelum Islam datang. Defi gaga agama sellengnge, kami mena cadar. Jadi itu cadar sebenarnya gaya perempuan Arab atau wanita-wanita Arab sebelum Islam. Tapi datang Islam tidak juga dilarang. Berarti bisa dipakai. Sehingga narekko engka makkunraitta de'pa ritu naccadar, bukan berarti belum syar'i. Nah, de'pa je namakanja batemu ko majjilbab silessureng semage. De'pa maccadar. Oh, enggak. Karena cadar itu tidak wajib. Ya. Tapi kalau kita mau menggunakan cadar, silakan. Ya. Nah, kemudian yang kedua, wasujudu alal a'dha'is sab'ah. Akko sujuki pitu iyaro lanro ale ipasuju. Pitu lanro ale. Nah, yaitu pertama adalah al-jabhah, ya, alinrota, warukbatani, dua uttu, wa batinal kaffaini, dua pale lima. Jadi itu ko sujuki, iye dua pale lima te pasuju, tania lekke'na. Dua pale limatta. Iya. Jadi makkoro, ya, pateppai ro. Ya. Wa atrafa butuni asabil qadamaini. Makkotoro cappa'na karemeng ajeta monri. Iyaro pasuju to iyaro. Iya. Jadi, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ya, dua aje, dua cappa'na ajeta, dua uttuta, dua limatta, seddi alinro. Ya. Jadi, yang wajib itu sujud alinroimi. Ya, yapo inge'e detto na wajib. Tapi ko engka pasujui, pappijai inge'na ko sujud, de' namarigaga. Ya. Ya. Makanya itu kalau orang pakai masker, ya bisa, tidak apa-apa sujud begitu. Karena tania to alinrona nataroi masker. Ayo me pernah penre ko alinrona masker, nah, wah, de' na cocok. Ya, jadi itu. Jadi yang wajib itu sujud adalah jabhah. Ya, alinro. Ya, alinro ta. Ya. Nah, kemudian wa ayyakuna sujudu alal a'dha'i sab'a fi ani wahidin. Iyaro ko sujuki, iyaro denre pitu lanro ale, maka sama-sama maneng ritu sujud. Ya, bettuanna sirante iyaro sujud. Itu pada saat orang sujud. Jadi, de' nawedding iyaro makkeda ko sujuki tarakkai ajete munri dua. Harus makkasama maneng sujud. Apa biasa engka to sujud nakka ajena. Biasa to nakkakkang ni, mata i, ya. Nah, pakir makkakkang ajena, ya. Sebenarnya itu, ya, boleh seperti itu, ya. Nasaba mesti ero fi ani wahidin, yaseng fi ani wahidin, seddi wettu ero mesti sujud maneng ero pitu lanro ale. Nah, pitu lanro ale. Ya. Nah, kemudian waraful asafil alal a'ali. Nah, iyaro ko sujuki mesti ero anu mariawae ko tettoki matanre iyaro ko sujuki bangsa poncingnge, mesti matanre menre ibanding alekke'ta. Ya. Jadi ko sujud itu de' nawedding iyaro silappai, sitanre poncingnge sibawa lekke'ta. Harus matanre iyaro poncingnge ibanding alekke'e. Apalagi ulutta. Nah. Jadi anu matanrewe mariawa onronna, anu mariawa menre'i. Ko sujudki. Ya. Itu. Nah, kemudian, wa alla yasjudu ala mustaslim bihi yataharraku biharakatihi. De' nawedding sujud ri seddie sewa-sewa yang mengikut gerakannya. Nah, seperti itu tadi kita sampaikan. Nah, iyaro anu maccinrolai ko kedo-kedota, de' nawedding onroi sujud yasenna. Termasuk cappa'na botto peta idi makkunrai. Ya. Jadi ko sujuki ibu, aja tapallebbai lai yolo koro cappa'na ro botto peta. Ka biasa ko sujuki lai yolo yaro botto pe bude. Ko gare, Bu? Biasa lai yolo di. De' tu nawedding sujuki ro cappa. Nah, saba iyaro botto peta ro maccinrola ko kedo-kedota. Itu. Ya. Termasuk bangsana serbangnge ko misalnya mallebbai la yolo, de nawedding sujuki asenna, saba ini mengikut gerakan sholat. Ya, kero ya. Jadi de nawedding sujuki asenna ro anu saccinrolaero. Ya. Ya. Nah, kemudian iyaro sujud e de nawedding yakkattai selain daripada sujud. Misalnya engkami lai melo nala, najeppa, nasujud. Itu ndak boleh. Harus betul-betul kita sujud. Ya, yakkattai metero sujud. De nawedding yala sampingan makkeda. Melo mi engka agagana taddenne na sujud, melo nala, itu ndak boleh. Harus betul-betul langsung kita sujud. Ya. Kemudian, wa ayyatahamala alal jabhah. Iyaro ko sujuki, taroi matane-tane lanro aleta okko alinroe, yattane-tanekengi. Jadi ko sujuki, yattane-tanekeng lanro aleta okko alinrota. Nah, ya, yattane-tanekeng koro. Itane-taneki ro alinrota ro ko sujuki. Tapi detto makkeda yaggosokengi detto. Yattane-tanekemmi. Nah, ipataneki koro alinrota ro ko sujuki, yattuppu-tuppuangi. Ya, koro ya. Aja ni patadang-tadammi ko sujuki. Nah, kecuali yakko mapeddi, ya, alinrota sepatu mapeddi, ya, patadang-tadammi. Tapi kondisi normal, yakko sujuki, taro yattuppu-tuppuangi koro alinrota. Aja ni patadang-tadang. Iya. Yakko perlui engka mabbekas-bekas koro cedde ro ko sujjada keddo misalnya, ya. Sujjada keddo enroi sujud, awalnya mabbate cedde koro. Nasaba yattane-tanekeng koro aleta, ko sujuki. Ya. Nah, tapi aja tosi naliwa bateta mattuppuangi ro alinrota ro. Nappi siwenni wae tappa maboloni. Wah, aja tosi. Situju-tuju. Situju-tuju. Ya. Kemudian, walau kana bimahalli sujudihi turabun aw warakatun faltasaka bijabhatihi wa sara hailan la yasihu sujudus sani hatta yunhiyahu, ya. Yakko sujuki, kebetulan yaro engka labbu tana koro yonri suju mompo-umpe, atau engka bujang-bujang, yonri suju koro yonri suju, tempona ro sujuki, tokkoki menre, maccinrola yaro bujang-bujang majjeppe. Atau engka debu tana mompe, maddeppe koro. Yakko deni fatallaui, kemudian sujud kedua kalinya, maka sujud yang kedua itu tidak sah. Nasaba magi, nasujukini anu maccinrolai ko lanro alena ri wettu massempajanna. Nasaba maccinrolani ri kertasae, nasaba mappijai, de napatallaui. Tokko menre makkoe mappija, de napatallaui, nasujuki paimeng kedua, makkeda sujud kedua itu tidak sah. Sujud pertama sah mupa nasaba okko mupi ro pertama monro kertasa itu iyaro debue okkoro monroe nanre sujud. Sujud kedua mani de napatallaui, mappija ko lainrona. Makkeda dua takkoe, de ritu nassa iyaro sujud makaduana, yakko de napatallaui iyaro anu mappijae. Keren. Ya. Nah, kemudian yakko engka tau mapeddi alinrona, keadaan di utakkoe, maloi alinrona. Kemudian engka perbanna. Ya. Naperbangi ero alinrona, namarejjing ipatallao. Wa syakka alaihi nazwuha. Marejjing ipatallao. Artinya marejjing ko tu meloki massempajang ipatallao si marejjing. Ya. Wa kana mutatahhiran bil ma'i, kemudian rigongkani tu mappepaccing nasaba wae napake, maka dia digotakoi sahha sujudu alaiha, wedding muki sujud yasenna. Jadi misalnya ko engka tau malo alinrona, nataroi perbang, nah, de namarigaga ero nasaba ianggai darurat. Ianggai darurat. Bisa saja kita sujud di atasnya itu perban, di atas perban itu, nasaba magi marejjing ritu ipatallao iyaro perban ero. Nah, itu. Ya.